Este nuevo pedido es acá en ese puestico que está aquí en esta esquina. Que son un poquitín lentos también. Hay que tener mucha paciencia acá. No, porque tengo que entregarle. Ajá. Sí, tengo el número 4. Yo espero, listo. Bueno. Ok. Buenos días, el número 4, por favor. Gracias.